ymgynghoriad ar gynnig i gau ysgol gynradd Dyffryn Irfon. Mae Cyngor Sir Powys yn ymgynghori ar gynnig i gau ysgol gynradd Dyffryn Irfon o 31 Awst 2014 gyda disgyblion i drosglwyddo i'w hysgolion eraill agosaf. Mae'r cynnig yn rhan o strategaeth y cyngor ar gyfer trawsnewid addysg ym Mhywys. Cytunwyd ar y strategaeth ym mis erbyll 2020 a'i nod yw trawsnewid addysg ym Mhywys drwy fynd yr afael yn nifel o heriau sy'n wynebu'r sector addysg yn y sir. Y heriau hyn yw cyfran uchel o ysgolion bach, lleihau niferoedd disgyblion, nifer uchel o leoedd gwag, cyflwr adeiladu, pwysau ariannol, anghydraddoldeb o ran mynediad i addysg Gymraeg, cynnig ôl 14 ac ôl 16 cyfyngedig, anghydraddoldeb o ran mynediad a darpariaeth AAA, diffyg gwneud penderfyniadau gwleidyddol hanesyddol. Nod y cynnig ar gyfer Ysgol Gynradd Dyffryn Irfon i mynd i'r afael ar heriau cynnynol. Nifer ysgol iselfa ddisgyblion, dim ond 19 disgybl sydd yn yr ysgol ar hyn o bryd. Anawsterau gyllidebol, mae'r gostyngiad mewn niferoedd disgyblion dros gyfnod cymharol fer wedi creu trafferthion cyllidebol. Cyfran cyllideb uchel fesur disgybl, cyfran cyllideb yr ysgol fesur disgybl i'r gydwyrydd uchaf ym Mhywys, sef 7,346 fint y disgybl. Dosbarthiadau oedran cyfyn, mae niferoedd disgyblion bach yn golygu bod disgyblion yn cael eu haddysgu, mewn dosbarthiadau sy'n cynnwys cyfnodau allweddol llawn. Mae nifer o opsiynau wedi cael eu ystyried wrth ddatblygu'r cynnig hwn gan gynnwys status quo, unol, cau'r ysgol ond cadw safle, cau gyda disgyblion i drosglwyddo i ysgolion eraill. Mae cryfderau a gwendidau'r holl opsiynau hyn wedi cael eu ystyried ac maent wedi eu cynnwys yn y ddogfen ymgynghori. Opsiwn a ffefryr yw cau Ysgol Gynradd Dyffryn Irfon gyda disgyblion i drosglwyddo i'w hysgolion eraill agosaf. Pe bai hyn yn digwydd, byddai'r disgyblion i drosglwyddo yn drosglwyddo i ysgolion mwy a byddai'n gallu darparu ystod ehangach o gyfleoedd. Pe bai Ysgol Dyffryn Irfon yn cau, byddai'r effaith ar y gymuned yn y garth gan a byddai ysgol yn ymwyach. Rydym wedi paratoi dogfennau ymgynghori sy'n rhoi mwy o wybodaeth am y cynnig. Mae'r dogfennau ar gael ar ein gwefan https://ecr.powys.gov.uk/trawsnewidaddysg. Mae copïau papur o dogfennau ymgynghori ar gael drwy anfon e-bost at transforming.education@powys.gov.uk neu ffonio 01686611553. Dechreuodd yr ymgynghoriad ar y 6 o'r hugain o Hydref 2023 a bydd yn dod i ben ar y 7 o Rhagfyr 2023. Gallwch ymateb i'r ymgynghoriad drwy lenwi ffurflen ymateb ar-lein, lenwi ffurflen ymateb bapur a'i e-bostio neu e-bostio atom, anfon eich sylwadau ysgrifenedig atom drwy e-bost neu yn y post. Mae'r ffurflenni ymateb ar-lein a phapur ar gael ar ein gwefan https://ecr.powys.gov.uk/
ymgynghoriad.gov.uk/trosnewidaddysg. Gallwch anfon eich ymatebion trwy e-bost neu yn y post at transforming.education@powys.gov.uk neu at y tîm trosnewid addysg, Cyngor Sir Powys, Neuadd y Sir, Spa Road East, Llandrindod Powys, Yl Dy 1, Pimp Yl Eg. Rhaid derbyn yr holl ymatebion erbyn saethfed y Rhagfyr 2023. Unwaith y bydd y cyfnod ymgynghori wedi dod i ben, bydd y cyngor yn paratoi adroddiad yn crynhoi'r sylwadau a dderbyniwyd. Bydd cabinet y cyngor yn ystyried yr adroddiad ac yn penderfynu a ddylid parhau ar cynnig a'i beidio. Os byddant yn penderfynu parhau, byddai'r cyngor yn cyhoeddi hysbysiad statudol a byddai 28 diwrnod i bobl cyflwyno gwrthwynebiadau ysgrifenedig os nad ydynt yn cytuno o'r cynnig. Yna byddai'r cabinet yn ystyried y droddiad pellach yn amlinellu unrhyw wrthwynebiadau a ddibyniwyd ac yn gwneud penderfyniad terfynol ynghylch â ddylid gweithredu i'r cynnig a'i beidio. Disgwylir y bydd penderfyniad terfynol yn cael ei wneud ym mis Ebrill neu fis Mai 2024. Yn fwy o wybodaeth gan gynnwys ddogfeniaeth ymgynghori a'r dylenni ymateb i'r ymgynghoriad, ewch ein gwefan https://ec.powys.gov.uk/trawsnewidaddysg neu rhi ffôn 01686 611 553.